Ersarippa? Aamma aallakaatitsinermi. Naamik. Oqaluppunga. Tusaasinnaavisinga? Toqqaannaq aallakaatitsinermi. Naamik. Nippappoq. Aap. Nipaa aaqqippoq. Aallakaatitsinerput nangissavarput. Aap, aallartippoq. Ajuusaarpunga, teknikkikkut ajutoornerput peqqutaalluni unikkaallalaarsimavugut. Taamaammat nappaasut kingulleq oqaaseqarnini uteqqissavaa, Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Pisortaaneq qujanaq saqqummiussannut imaannaanngitsorsuarnut. Oqariartuutigisatit maluginiarpakka aamma ukuusut. Kommune Kujallermi qinikkat noqqaassutigisimagukku, killiffissioorusulluta suleqatigiinnitsinnut naalakkersuisunut, meeqqanut inuusuttunut taavalu innarluutilinnut. Oqariartuutigisanni aamma maluginiarpara uani naalakkersuisunut taamatut akisussaasuugallartinneqartunik kommunimut naapitsiniarnerni ilaatigut allaat oqaluuserisassat noqqaassutigisartakkatit pisanngimmata ilungersorsimallutik aamma kommuni sullikkusullugu, eqqortumillu sulerusullutik noqqaassuteqartarsimagaluarnitit, taakku pisimanngitsut tamanna ilungersunartorujussuuvoq. Ukumi akisussaaffiit qinigaaffiit siulianiit arsaarinnissutaanikuupput, siunertarineqarnikuulluni saagit arlallit uninngaannartut ikilisarneqarnissaat. Meeqqat arlallit angerlarsimaffiit avataanut ilaatigut inissittarnissaannut tunngatillugu inissinneqartarnerisa ikilisarnissaannut naalakkersuisunngortut qinigaaffimmi nutaami, taavalu aamma borgmesterinngortitatta taanna siunertarisimavaat taakku ikilisarnissaat. Suleqatigiinnerullu taamatut inissisimanera ilungersunartorujussuusoq, qinikkat ilaatigut aamma maluginiarpakka ammasumik naalakkersuisunut saaffiginnissuteqartoqassasoq pingaaruteqaqimmammik kommunerisatsinni uagut aamma qinikkatut inissisimalluta inatsisinik pituttorsimalluta sulilluta inatsisit ukua meeqqanut illersuisussaatitaanermut tunngatilluta meeqqat utaqqipput, sullinneqarnissaminnut. Oqariartorneq aamma maluginiarpara tassami. Siunertarineqarnikuusoq pitsanngoriartuinnartussaassasoq taamaattorli kisianni taamatut inissisimanngitsoq maluginiarsimallugu aamma. Taamaammat nalilersueqqinnissaq pingaaruteqarluinnarpoq, akisussaaqatigiit taamatut imminut akunnerminni oqaloqatiginissaa aamma pingaarpoq. Pissutigerpiarlugu aningaasat mumittaarlugu inissisimavugut. Taavalu taakku akisussaaffiit aallaavigalugit akisussaatitsinitsinni uagut aningaasalersorpagut aamma taakku kommunitut. Aningaasat taakkua pituttorsimasuupput aamma lovpligtige, tassa ila, inatsisaareerput aningaasalersortariaqakkagut, sumiginnarsinnaanngisagut, pisariaqartumik aningaasaliiffigisariaqakkagut. Imaanngitsoq aningaasaanernik eqqarsaateqartigu kisianni aamma uani sullinneqartussat utaqqitillugit taamanilu oqariartornikuulluta siunertaanikuullunilu taakku sullinneqartussaassasut. Tamannali arlalitsigut qinikkatut apeqqutigisarnikuugaluarlugit killiffik imaannaanngitsorujorujussuuvoq tusarlugu aamma piffissaq taama sivisutigisumik taamatut tusarlerneqarnikuunani taamatut qaqiliisoqarnera sakkortuvoq. Qujanaqaarlu maannakkut saqqummiussininnut. Aamma una oqaatigissavara, inunnik isumaginnittoqarfimmik ajoraluartumik pisortaqanngilagut, piffissaq sivisoorujussuaq aamma maannakkut. Taamaammat pisortaanertut akisussaaffii aamma qaavatigut aamma allanik suliassaqartinneqarnerit aamma imaannaanngilaq. Tamannalu Kommune Kujallermi kissaatigeqaarput innuttaasut amerligaluttuinnassasut, taavalu aamma atorfilittat aamma ajunngitsumik atugassaqartinneqassasoq, nasaq assigiinngisitaartut arlallit ateqattaarunnaarlugit. Taamaammat una siulleq taamatut oqaaseqarfigivara, taava aappaa oqaaseqarfigissavara Narsarsuarmut tunngassuteqartoq, kingusinnerusukkut immaqa una akissuteqarfigilaareeriarukku. Qujanaq. Aap, qujanarlu oqaaseqaatigisannut, aamma taakku soorunalimi tusaavakka tigullugillu. Kisianni aamma oqaatigissavara soorunalimi aamma tassami pitsanngoriaateqartoqarpoq. Kisianni annerusumik tamaasa suliassigalugu taanna aamma oqariartuutigivara annertunerpaartaa ikivinneqanngillat. Kisianni uani uannut immaqa tupaallannarnerpaavoq piumasaqaatigisagut pappilissat notaatit dokumentillu tigusinnaannginnatsigit. Ila uagut uku innuttaasugut pineqartut, uagut uku meerartagut pineqartut inuusuttagullu. Isumaqarpunga taanna pissusissamisuunngitsoq aamma pisortaninngaanniit tassami qinnutigisagut tunniunneqartannginnerit, uagullu taamatut piffissarujussuaq atorlutigu piareersarnernut, ataatsimiinnernut assigisaanillu. Kisiannilu aamma naammattumik piareersarsimalluta takkussinnaanata pappilissat piginnginnatsigit. Kisianni ukua oqariartuutigisatit aamma allappakka, qujanarlu. Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Tupaallannarpoq ilumoortumik uanga aamma tupaallaatigivaat ukiut ataaseq affarlu ingerlareeraluartoq sulineq taama ingerlasimammat. Naak nalunngikkaluarlutigit meerarpassuit angerlarsimaffiit avataani inissinneqarsimasut piaarnerpaamik utertinneqarnissaat qineqqusaarutiginikuuarput sulissutiginiarlugu. Taamaammat pikkunaatornaqaaq taamaappalinnera. Una taava uggornartutut uanga isigivara. 9. marts isumaginninnermi ataatsimiititaliami ataatsimiiffissaagaluatsinni ataatsimiinngilagut oqaluuserisassaqannginnattagooq. Naak immaqa oqaluuserisassaqarsimagaluaqalita. Taamaammat neriuppunga maannakkut una isumaginninnermi ataatsimiititaliaq ingerlatinngitsoornikuusarput arlaatigut immertariaqaripput oqallisigipallallugillu. Innuttaasut naatsorsuutigivaat taanna isumaginninnermi arsaarinninnerup suliap ingerlanneqalernerani pissutsit ilorraap tungaanut aallarnissaa. Kisianni taamaateqarsimarpasinngilaq. Tamanna ajuusaarnarsuataarpoq. Taamaammat neriuppunga inerisaa isumaginninnermi ataatsimiititaliami piaartumik ataatsimiikkumaarpoq. Qujan. Ja, nappaasoq tullia Malia H. Nielsen takanna. Ja, uanga pinngitsoorumanngilanga tassani oqaaseqalaasallunga. Pisortaq siullermik saqqummiussannik qujanaq, tupannarujorujorujussuarpoq una killiffik. Ukioq ataasinngulerpoq qinigaagatta tassani pisortaaneqanngilaq. Socialområdemi. Inunnut isumaginninnermi. Taanna nammineq ajorpoq. Soorlu 9. oqaatigisaat Ivalup 9. marts oqaluuserissaqannginnatta ataatsimiinnikuunngilagut. Ajuivippoq. Naak nalunngikkaluarlugu illoqarfitsinni taama suliassat amerlalluinnartigisut. Isumaqarpunga Stina taperserujussuarlugu Namminersornerullutik Oqartussani issiaviit marluk inuttaqanngitsut taakkunani annertoorujussuarmik isumaqarput. Inuttalerneqapallattariaqarput. Ilisimasalimmi. Taanna piumasaqartariaqarpusi maani Kommune Kujallerminngaanniit inuttalerneqassapput suliassaq pimoorullugu suliarerusoqarput. Inupparujussuit maani isigivarput pisariaqartitsisut. Johanne takusaqattaarparput angerlarsimaffeqanngitsuni qanoq ilungersortigisoq tapersersortariaqartorujorujorujussuupput. Taamaakkami uanga sakkortuumik piumasarerusuppara aamma maani inunnut isumaginnittoqarfik pisortaanertartariaqarpoq. Amigaatigerujorujorujussuarparput illoqarfitsinni Kommune Kujallermi kataasaasut isiginngitsuusaaginnarlugit ajoqaaq. Taama oqalaarpunga tapersiillungalu uunga oqariartortoqassasoq Namminersornerullutik Oqartussani. Ja, Maaliara aamma illit oqaatsinut qujanarujussuaq. Uunga atorfinitsitsiniarnermut tunngatillugu aamma pisortaanermut isumaqatigiissutiginikuuarput ataatsimiititaliap siulittaasualu Karla Malinap nalunaarfiginikuuaa borgmesteritta. Uani susassaqarfimmi qanuttut isikkulimmik aallaavilimmillu tassami agguaanneqassanersoq imaluunniit tamakkiisumik socialchefeqassanersugut immikkoortortaqarfimmi taanna massakkut qanoq taasarpaat, organisationitsinni qanoq, misissulerparput qanuttut ataqatigiinnerusumik isikkoqarsinnaanersoq. Nalunngilarput aamma ilisimavarput una akisussaaffik angisoorujussuuvoq, iperagaagallaqqasoq, kisianni massakkut nammineq kommunitta tapaarisaa aamma socialområde. Taamaattumik eqqumaffigivarput aamma naatsorsuutigivara uumap piffissap qanittup ingerlanerani saqqummiussiumaarluta qanuttut aaqqissugaanitta iluseqarsinnaaneranik. Imaat oqimaatsorujussuuvoq una susassaqarfik aamma angerlaakkutsigu una susassaqarfik iperagaagallaqqasoq suli annertunerulertussaammat. Taamaammat tusaavakka. Ja, suli nappaasut marluummata taakkua ingerlateriarlugit isumaqarpunga tamatta isumaqatigiissutigigipput susoqassanersoq maanngaanniit, aamma qanoq ingerlariaqqissanerluta taanna isumaqatigiissutigigipput. Ilisimatitsissutit arlallit ingerlattussaavagut taamaammat nappaasut uku tulliit marluk ingerlateriarlugit ilisimatitsissutit allat ingerlatissavagut. Karla Egede Bisgaard, Siumut, takanna. Nipeqanngilatit. Oqaatigineqareersunut takutartuullugit tassa piffissaq sivitsortumik nunatsinni isumaginninnermik naalakkersuisoqanngilagut. Naalakkersuisumut allamut inissinneqarallaannarnikuupput immikkoortut taanna annertutigisut taama. Taamaammat taanna nunatsinnut pingaartumik aamma Kommune Kujallermut kingunerlorujussuarnerat tassa taakku Randi oqaatigivaa. Naalakkersuisoqarfia suleqatigiiminaappoq, aali aningaasarpassuit Kommune Kujalliit akiliitigisartagaat atorlugit suliamut kivitsisissaagaluartoq. Taamaammat qilanaarpunga aprilimi neriullunga kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliami ataatsimeereersimallunga nutaarsiassanik nuannernerup maalaani immikkoortoq taanna oqartussaaffeqartoq taanna pillugu peqarumaassalluta. Qujan. Pipaluk Jakobsen Larsen, takanna. Qujanaq, qujan borgmesteri. Uanga aamma oqaaseqarusuppunga. Ukiut ataaseq affaq ingerlanerani nammineerlunga qinikkatut oqaluuserisassanngortitsinikuuvunga. Taannalu kingullermik akisussaaffik naalakkersuisoqarfimmik tiguneqareernerakku siunnersuutiga ingerlanneqarsinnaasimasoq. Kisianni eqqarsaallannarpoq, inunnut isumaginninneq ataatsimiititaliami Kommune Kujalleq tamaat isigalugu suliassaqangaangaartigisoq sooruna akimut suleqatigiinneq pisimanngitsoq. Socialstyrelse inunnut isumaginnittoqarfillu suleqatigiillutik oqaluuserisassanik nammaqatigiissinnaagaluartut taamak suleqatigiisseqarsimannginnera assut upperivara. Uanga qinigaaffiup naaliivissoq inunnut isumaginninnermut ataatsimiititaliamik ilaasortaanikuuvunga aamma tassani qanimut suleqatigiilluta ataatsimiittarnikuuvugut, naak akisussaaffik tigunikuugaluaraa. Aamma taamatut ingerlasissaagaluarpoq. Taamaammat neriuppunga siunissami erniinnaq oqaluuserisassaqarluni ataatsimut suleqatigiinneq ingerlanneqassasoq. Uanga nammineerlunga aamma soorlu apeqquteqarnikuuvunga, ingerlareersi, akuersissutaareersi, Nanortalimmik kialaarfik pilersinneqarnissaa naalluinnaq eqqarsaatigalugu akuersissutaareernikoq naammassineqanngilaq. Taanna aamma akuersaaruminaatsukuluuvoq, akuersissutaareersi sooruna sulissutigineqarsinnaanngitsoq. Qujan. Qujanaq, Randi akissuteqarfigissavasi. Takanna. Aap, immaqa naatsumik uani oqaaseqarsinnaavunga, aap, Kommunitsinni aamma akisussaaffeqarpugut ataatsimiinnissanut immersuinissamut, kisiat immersoruminaapput ataatsimiinnissat pappilissat nutaatit piginatigit, kisitsisaatit piginatigit immersornissaa taanna nalunarpoq. Taamaammat aamma taamatut inissisimavugut, massakkullu isumaqarpunga tamatta uani issiasugut akisussaaffilimmik aamma siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissutinik tamatsinnut nassaarsinnaasuugutta taanna pitsaanerpaasoq. Isumaqarpunga oqaatigisariaqartut ima, tassami una aamma oqaatiginngitsoorpara immaqa siuliani, ima ingasatsigaaq uanga isinni allaat departementschef peqataanngilaq ataatsimiinnermut. Taanna aamma isumaqarpunga isornartorsiugassarujussuusoq. Akisussaaffik annertoorujussuaq sumiginnaanertut uanga isigivara pisortaninngaanniit. Isumaqarpunga taanna aamma oqaatigisariaqarlugu. Kisianni aamma oqariartuutigisatta tiguakka, kisianni aamma oqarsinnaavunga peqataajuminaappoq nalullugu suut tunngavigalugit ataatsimiinneq ingerlanneqassanersoq. Ja, naggataagallaraq Karen Marie Kyed Frederiksen takanna. Nå, ja. Una una oqaatigilaarusullugu qinigaaffik kingullermillu taakkua Socialstyrelse ilungersuutiginikuuarput. Massakkuinnaanngilaq kisianni qinigaaffik kingullermilli tigummassi ilungersuutigerujussuarnikuuarput, pineq tamaavisa maani ataatsimiikkaangatta nutaarsiassanilluunniit pineqarnikuunngilagut, aali neriorsuinikuugaluarlutit pisassasugut nutaarsiassat sumut ingerlasimanersut. Eqqaamavara aamma tassani taamani kommunaldirektøri tassami oqarnikuugaluarpoq sapaatip akunneri tamaasa ataatsimeeqatigiissallugit eqqaamasakka naagortorlugu. Kisianni maanga pigaangatta ataatsimiillutalu ataatsimiissimanngitsut nutaarsiassaqanngitsoq. Taamaakkami massakkut una ajornartorsiut aatsaat pilinngilaq. Qinigaaffik kingullermilli Socialstyrelsip taamani tigigamigilli taanna afdeling, eller hvad hedder det, område. Tassa ilungersuutigilerparput. Taamaakkami nutaarsiassaanngilaq kisianni ila aliasunnaq piffissaq suli tassaniittugut. Taamaakkami ilumoorpoq arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut aamma uagut maanngaanniit. Ja, ingerlaqqissuugut ilisimatitsissutit oqarnittut amerlalaaramik. Taamaammat ilisimatitsissutit tulliit ingerlatinnissaat innersuussutigissavara. Randi takanna. Qujanaq. Angalanitsinni aamma una takiusannermut, ineqarnermut attaveqarsuusersuutinullu Naalakkersuisoqarfimmi aamma ataatsimiinnikuuvugut. Tassani ilaatigut Narsarsuaq pillugu ataatsimiippugut. Aamma tusagassiuutitigut immitsinnut toortaappallaannginniassagatta ilaatigut Nuummiinnitsinni piumasarisimavarput aamma ataatsimeeqatigilaarusullutigit. Maani aamma infrastrukturseminartoqareernerata kingorna isumaqaratta oqallisissaqarluta aammalu kiap kommunip suna akisussaaffigineraa Namminersorlutillu Oqartussat suna akisussaaffigineraa Narsarsuarmut tunngatillugu pingaartutut isigigatsigu tassani ataatsimeeqatigiserisimavagut. Tassanilu atorfilittat arlariit tallimaanngikkunik arfinillit aamma ataatsimeeqatigivagut. Taanna tassani ataatsimiinneq oqarusuppunga allatorujussuaq inerneqarpoq. Tassani eqqartuingaatsiarpugut aamma borgmesteritta oqaatigivaa ersarissorujussuarmik piumasaqaatigalugu massakkut iliuuseqartoqarnissaa. Ilaatigut aamma tassani kommunitsinninngaanniit akisussaaffiit susassaqarfiillu kommunitsinniittut suuneri ersarissarneqarput. Ilaatigullu aamma pisortaqarfimminngaanniit oqaatigineqarluni kommunip akisussaaffigisamini suliassani annertunerpaartaat suliarereeraat, akisussaaffiillu Namminersorlutik Oqartussaniit amerlanerit suli tassaniittut, uagutsinniinngillat kisiat Namminersorlutik Oqartussaniittut. Aamma oqaatigineqarpoq suleqatigiissitamik pilersitsisoqarsimasoq tassani uani susassaqarfimmi. aalajangiinerit tassani arbejdsgruppemi piusussaapput. Taamaammallu ataatsimiinneq una allatut iluseqarpoq, aamma takutillugu sukkasuumik sulinikkut aamma angusaqarfiusinnaasut kommunitta tungaaninngaanniit. Taamatuttaarlu aamma isumaqatigiissutigineqarpoq politikkikkut uani borgmesteritta naalakkersuisullu akornanni marsi naatinnagu borgmestererput kommunerpullu apuuffigineqarumaartoq qanoq ittut Narsarsuarmut tunngatillugu suleqatigiissitut massakkumut angusaqarsimanersullu suli amigaataanersut. Taamaammat Narsarsuarmut tunngatillugu taakkuugallarput maanngaanniit oqaatigisassat. Apeqqutissaqartoqarpasinngilaq tassunga. Aa. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Qujanaq Narsarsuaq pillugu aamma naapitaqarnikuugassi. Tassa qujanarlu massakkut inuit tusaasaanni kommunip suliassani suliarereersimagaa annerpaaq tamaat imaattorneqarpoq. Tassa qinigaaffiup kingullermi Naalakkersuisuni isumaqatigiissiornikuuvoq suleqatigiissamik pilersitsinissamut. Taannalu uagut aallaavigalugu suliassanik ingerlatsinikuuvugut aamma taamanikkulli siuliani oqaatigineqartut assingusumik oqaatigiinnassavara. Naalakkersuisoqarfik utaqqineqarsimagaluaqaaq. Taakkuusimapput alloriarnissamik, alloriarnissamik annertuumik utaqqineqarnikuusut. Kipiluttunartorujussuunikuuvoq kommunitut taamatut utaqqisaqarluni, qanoq oqassuunga, ingerlariaqqikkusukkaluarluni. Massakkut killiffitsinni tamakku peqqutaapput. Taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Qujanarlu. Ja. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaatigissallugu, processeq una aatsaat qaqinneqanngilaq. Qularinngilara aamma Stinap qanoq qaqillatsiarpaa siorna qanoq oqarsimanera, massakkut uagut aamma qinigaaffik aallartiinnavittoq noqqaassuteqarluta suliaqarnikuuvugut, qulaajaanikuuvugut teknikkeqarfimminngaanniit aamma, qanoruna, upalungaarsimanermut suliaqartartuninngaanniit taanna Narsarsualiartarnikuupput Greenland Airport suleqatigalugu suut kommunimut akisussaaffigilissanerivut eqqartorlugit. Taamaammat uagutsinninngaanniit piareersaatit qangali ingerlapput. Aalajangiinissatsinnut tunngavissagut uagut akisussaaffiit tigunissaannut naammattut isigisimavagut, taamatut isikkoqartillugu. Kisianni una angisoorujussuaq, tassami apeqqut angisoorujussuaq, silaannarmiiteq ineqarnermut tunngasoq, taavalu hotelimut tunngasoq, orsussamik pilersuisussaatitaanermut tunngasoq. Kikkut inissiat taakkua pigilissanerai tunngasoq. Aalajangerneq taanna kommunimi pisinnaanngilaq. Aamma ataatsimiititaliaq imaluunniit qanormaa, arbejdsgruppip suliaqartup taassuma aalajangiisinnaassuseqanngilaq. Taamaallaat ilisimatitsissutit tassuuna ingerlanneqartarput. Aalajangigassat angerlarsimaffitsinniipput tassa aggerfitsinninngaanneerput kommunimiippat, naalakkersuisoqarfimmiippat, imaluunniit pisortat ingerlatsivianiippata, suliffeqarfiit taakkua iluminni naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu aalajangertussaasapput qanoq pisoqassanersoq taava uagut ingerlariaqqissinnaanngulissuugut kommunimut. Massakkut Kommune Kujalleq tikkuarneqarpoq allaat akisussaasutut susoqarsimannginneranut. Aammalu qanoq ittut pisoqarniarnersoq oqaatigineqarniarpoq kommuni aamma akisussaaffigivaa. Uanga taanna akuersaanngilara. Maanngaanniit piareersaatit, maanngaanniit qulaajagassat, aalajangiiffigisassat tamaavimmik sapinngisaq tamaat ingerlannikuuarput. Taakkulu amigaatigisagut noqqaassutigisarnikuuarput Naalakkersuisoqarfimmut kingulliit inissinniassammata. Taamaammat innuttaasunut aamma taanna qanormaa, ilisimatinniassagatsigit, tusagassiitinnut nalunaaruteqarnikuuvunga. Taassumalu kingorna Naalakkersuisoqarfik aamma naapeqqinnikuuarput, nunaqarfinni aqutsisut naapeqatiginikuuaat sapaatip akunneri kingulleq aamma ataasinngorpat naapeqqitsissaavakka. Taamaammat malinnaatitsinerit aamma ataatsimeeqattaarnerit akimut taakku ingerlanneqarput. Ulapippugut, ilaannarpugut kisianni, oqippallaarpoq oqaatigissallugu kommunip pisussaaffinnut naammassisimanngikkaat, taamaanngilaq. Vil du sige mere? Det er bare tak. Taava kingulleq nalunaarutissaq tassa, taxanik ingerlatsitsisinnaanermut akuersissutsinnut tunngavoq. Akuersissutigereerparsi una suliassartaa. Kisianni aamma isumaqarpunga tunngaviusumik nassuiaaneqartariaqartusi ilaatigut piffissaq annertoorujussuarmik ukununnga atorneqarsimammat atorneqarlunilu. Tassa imaappoq suliassat ukua taxanut tunngatillugu akuersissutinullu tunngatillugu ilisimavara aamma ilissi politikkikkut attavigineqartarsimasusi aammalu social mediakkut ilaatigut allattoqartarsimalluni taxanut akuersissutinut tunngatillugu. Kisianni suliassat annertoorujussuunikuupput ilaatigut allagartat uppernarsaataasussat Kommunitta iluani toqqortaasussat, paarineqartussat, ajoraluartumik pigisimannginnatsigit taamaammallu aallaqqaataaniit ujartuisimalluta aaqqiissutissanillu nutaanik nassaartariaqarsimalluta taamaammat piffissaq annertoorujussuaq uani atorneqarsimavoq. Taannalu aamma tassami sulisutigut annertoorujussuarmik piffimma ataatsimut uunga suliassamut atuiffiusimalluni. Kisianni maanngaanniit aamma naatsorsuutigineqarsinnaavoq tassa inatsisit toqqammavigalugit aamma sulisoqarsinnaanera maannami piusinnaalissammat massakkut ilisimaleratsigu suna akisussaaffik uaniinnersoq aammalu taxat allagartaat uppernarsaatit piumasaqaataasussallu aamma qanoq noqqaassutigilersinnaagatsigit maanngaanniit taanna naatsumik oqaatigiinnarlugu. Ja. Pisortaanermut qujanaq. Taava immikkoortoq tullianut ingerlaqqissuunga immikkoortoq aapaat. Tassa borgmesterip ilisimatitsissutai ingerlatissavakka. Tassani siullertut ilisimatitsissutigissavara uani Peetakkimut peqataasimanerput inerneqarluarmat aamma pissarsiaqarluarpugut, pisortaanerlu angalavugut. Nunarsuaq tamakkerlugu aatsitassarsiornermut konferenceq anginerpaaq peqataaffigivarput Kalaallit Nunaanninngaanniit delegationeq peqatigalugu angalaqataavugut, ilaatigut naalakkersuisut marluk peqataapput aamma borgmester ataaseq alla peqataavoq Avannaata Kommunianinngaanniit. Soqutigineqarnerput annertoorujorujussuuvoq. Aamma paasivarput sooq amigaatigineqarsimanersoq, kommunitut ilaanissaq aamma kommunitta suliffeqarfiit pigisaani Innovation South Greenland ilaanera aamma tassani iluaqutaavoq. Ilaatigut nunap immikkoortortatsinni ineriartorneq qanoq ingerlanersoq ilisimatitsissallugit nunatsinni suliaqartut kisianni aamma aatsitassarsiorfinni ingerlatsiniat imaluunniit ingerlatsisut misissuisut aammalu nunatta soqutigineqarnera aamma aallaavigalugu inissisimanerput apersuisut aamma oqaloqatigisagut amerlaqaat. Siullertut immaqa pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu aatsitassarsiorfiit isumaqatigiissusiorfiginngilagut. Aamma sumilluunniit atsiortoqanngilaq qanoruna. Imaattumik. Aftalinik sumilluunniit. Kisianni siumukanneq ilisimatereerpagut uagut naleqartitagut suunersut. Ineriartorneq qanoq ittut Kujataani isigineripput aamma suut suleqatigiissutigisinnaanerivut kommunitta iluani. Nunaqavissunik sulisoqarniarneq qanoq ittut inerisarsinnaaneripput aammalu siunissami taannaannaq pinnagu qanoq ittut suleqatigiissinnaanerput aamma eqqartorsimavarput siammasissumik. Nuannarineqaqaaq aamma takorluukkagut tigulluarneqarput. Qilanaarpugut qanoq ittut siunissami inerneqarumaarnersut kisianni tamakkiisumik isigalugu pitsaasutut nalilerusuppara peqataanerput. Taassuma saniatigut Island aqqusaarnerani Island Reykjavikimi borgmesteri naapeqatigisimavara. Tassani pingaarnertut qujassuteqarfigalugu nunatta tatisimaneqarnerani erfalasorput ersarissumik kommuniat silataani qullartarsimammassuk qujassuteqarfigalugu aammalu siunissami Island Kujataalu suleqatigiinnerat nukittorsarniarlugu oqaloqatigalugu naak Reykjaviki qanoq, illoqarfiit ikinngutiginngikkaluarigut kisianni una mittarfiit ammarnissaannut sulissutigisagut qanoq, atassuteqarnerput taanna nukittorsarniarlugu tamatta sulissutigerusupparput. Utimut Nuummi aqqusaarnitsinni Randi ilisimateqqammerpaasi naalakkersuisoqarfimmi aamma ataatsimiippugut. Taassuma saniatigut SIK siulittaasua Jess G. Berthelsen naapeqatigivara aamma. Tassani uani januaarimi økonomisk råd pingaarnertut immaqa ataatsimeersuarnerani oqariartuutaa Kujataa pillugu annertuumik qanoq, akisariaqarakku imatut isummersortoqarami Kujataa ineriartunngitsoq aamma qanoruna. Unammilligassagut annertoorujussuusut ilaatigut nunat kangianinngaanniit pissutsit ajornerusut tamaani. Taamaammat pitsaasumik oqaloqatigiinnerput aamma ima nalilerusuppara, isumaqatigiippugut tikeraassasoq, isumaqatigiippugut alakkaatissagiga kommunitta qanoq ineriartortiginera aamma takutikkusullugu, aatsitassarsiorfiit uku massakkut ingerlasut aamma qanoq, ammarnissaminnut pilersaarutillit qanimut takillugu nammineq isumini alakkassagai. Taavalu aatsitassami inatsit taanna ataqqineqassasoq aammalu innuttaasut nunatsinni kissaataat taanna aallaaviunerpaassasoq ineriartornermi. Qulangiinnarlugit oqarsinnaanngilagut aatsitassarsiorfiit ataasiakkaat ammassasut. Taamaammat qilanaarpunga aamma naatsorsuutigivara nalunaaruteqariarpat qaqugu tikissanersoq, ilissi aamma peqataatinneqassasusi, nalunaarumaarpugut ulluleeriarpat. Tullertut ilisimatitsissutigissavara uku ullut sammisaqarfissat kommunalbestyrelsip ataatsimiinneralu allannguuteqalaarnissaat aprilimi naapinnissatsinnut. Siullermik avammut nalunaarnikuuvugut aprilip 13-ianni aallartissasut temadaagit. Kisianni Narsarsuarmi timmisartoq kingulleq aallarnissaa, aallarnissaanut qaaqqusaanikuugatta aprilip 15-ianni. kommunalbestyrelsip tamarmiusoq. Peqataanissarput tassani kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut ulluliinikuugatta, allannguuteqalaarnissaa tassani aaqqiissuteqalaarnikuuvugut temadagit taava aprilip sapaammi aprilip 12-ianni aallartitsissanngorlugu. Taakkullu ullut marluk ingerlariarlutik aprilip 12-ianni 13-iannilu. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa april 14-ianimut nuutillugu 15-ianilu, Narsarsuarmukaqataarusuttut, periarfissaqarput Narsarsuarmi peqataasinnaasasut timmisartoq kingulleq aallarnissaat aamma malunnartinnissaa Narsarsuarmi mittarfik heliportinngornissaanut taanna innuttaasut peqatigalugit taanna malunnartinnissaa kissaatigigatsigit. Sisamanngornermi april 16-ianni Qaqortumi mittarfik ammarneranut tamatta aamma qaaqqusaanikuuvugut. Tassani peqataanissarput naatsorsuutigivarput taamaallaat unnuineq april 16-iat 17-iat tungaanut periarfissaanngimmat april 16-iat kingusissukkut aallarsinnaanissarsi maanngaanniit aaqqissorneqarsinnaavoq nammineq unnuiffissami nassaanngikkaanni. Taanna akerlerineqanngippat ilisimatitsissut naasavara. Allakkatigut aamma taanna apuukkumaarpara. Taava allakkatigut akissuteqarsinnaanersi aamma tassani periarfissaasoq. Siullermik mittarfik maani Qaqortumi ammarnissaanut, malunnartinnissaanut, qaaqqusaanerput aamma nuannaarutigeqaarput, aamma Greenland Airports ulloq taanna aaqqissuisussaavoq, katersortarfimmi kaffillerteqartissaavoq, atuartut aamma sammisaqartilaassallugit aalajangernikuuvugut, erfalasooqunik sanatillugit, akuutikkusullugit taamatut aalajangernikuuvugut. Taanna ilisimatitsissut ingerlanneqartissaavoq atuarfimmut qanittumi. Ulloq nuannersumik peqatiginissarsi qilanaarisorujussuuara aamma Greenland Airports naalakkersuisoqarfik allallu qaaqqusat ilagalugit. Ja. Maria, takanna. Ja, ulloq 16. april Qaqortormiunut annertoorujussuarmik isumaqartussaavoq. Qaqortormiullu aamma peqataarusuttorujussuunertik ataasiarnanga tusarpara. Taava kommunimi suliffeqarfillit tassami. Arlaatigut immikkut aaqqissuiffigineqarniarpat ulloq immikkuullareqimmat peqataarusutut amerlasoorujussuupput. Arlaatigut aaqqissuiniarpisi? Immaqaluunniit ualikkut innuttaasunut periarfissaqarumaarpa? Immaqaluunniit qanoq taanna apeqqutigerusuppara arlalitsigut aperineqallattaagama. Tassa ullormi tassani pisoqangaatsiartissaavoq. Aamma pisortatigoortumik Greenland Airportsip programmip saqqummiinissaa taanna qanoruna, utaqqerusuppara. Timmisartoq siulleq 9.25 maanga missooq. Taassuma kingorna mittarfik iluani, mittarfik illuat iluani Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiartissaavoq uangalu aamma oqalugiarnissannut qanoq, aperitinnikuuvunga angernikuullugulu. Taassuma kingorna ulloq naallugu innuttaasunut tamanut kaffillerneq taanna ingerlanneqassooq katersortarfimmi. Unnukkullu nereqatigiittoqassooq timersortarfimmi, qanorpiaq taanna aaqqissorsimaneraat Greenland Airportsiminngaanniit ilisimaqqissaanngilara kisianni qaaqqusaasut nalunngilara amerlalaartorujussuusut. Ulloq malunnartinneqassooq assigiinngitsunik kisianni taanna kingusinnerusukkut avammut nalunaarutigineqartussaavoq. Qujanaq akissumik ersarissumik. Neriuppunga Qaqortormiut peqataatinneqarumaartut. Aamma tungaanut nilliaqataanikuullutik persuarsiortorujussuussaapput ullormi tassa. Ja. Kingullertut. Aap, Ivalu Motzfeldt. Takanna. Tassa apererusuleriataartigaa taanna apeqqutigisagatoqaraq. Qanorpiaq inerneqarsimanersoq suli ersarissunik paasinnginnatsigu. Narsarmiuusugut, Eqalugaarsumik aallariartortarnissatsinnut ilisimatinneqarnikuusugut pilersaarutit aallartimmat taamanikkut. Kisianni naammassiartuaarnerani Eqalugaarsumik taanna talittarfissaq suli sananeqanngilaq. Taanna Narsarmiut qanoq oqassuunga, sumut aallariartortassappat? Taanna tassani apeqqutigilaarparput. Siullermik oqaatigissavara una paasinikuuarput, ima aamma infrastrukturseminareratta. Tamatta massakkut nalunngilarput Eqalugaarsunnut aqquteqanngilaq, nunakkut mittarfimminngaanniit. Det ved alle og enhver. Taamaammat Narsarmiut illoqarfimminngaanniit tassami Qaqortumut tikikkunik, aamma Nanortalimminngaanniit, nunaqarfinninngaanniit tikikkunik, mittarfimmut helikopterimik tikinngikkunik, umiatsiamik tikippata, servicekontraktip iluani bussinik angallanneqarnissaanut taanna isumagineqarnikuuvoq. Servicekontrakt allanngornerat ilutigisaanik taanna piumasaqaataanikuuvoq, sissaminngaanniit mittarfiup tungaanut angallassineq taanna aamma ilaassasoq aftaaletaasumik iluani. Taamaammat angallannerup iluani Naalakkersuisoqarfiit servicekontraktillu uku servicekontraktinik piginnittut, qanoq, iluminni isumaqatigiissutaat taanna innersuussutigiinnassavara. Eqalugaarsunut tunngasoq krydstogt, ilaa, TACA Molimik pilersitsinissaq, pilersaarutit qanormaa, annertunerusumik suleriaqqiffigineqarnikuunngillat. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit, kommuniminngaanniit paasiniarnikuuarput suliasumik taanna, sumut taanna killinnersoq kisianni qulaajaavugut, qanorpiaq suleriaqqiffigissaneripput taanna oqaatigisinnaanngikkallarpara kisianni Nuuppilummut pilersaarutit naalakkersuisoqarfik oqaloqatiginerani aamma ilisimatippaatigut siunissami aamma aqqut taanna Nuuppilummut ingerlasussaq. Nuuppilullu suliarineqareerpat aamma taanna atorluarsinnaanissaa naatsorsuutigineqartoq Narsarmiut tunulliarfimminngaanniit tikitsininngaanniit. Naluara Simon ilassuteqarfigissaneraa, nappaarpasimmat Simon Simonsen takanna. Ja, tassa uanga una oqaatigerusullugu una. Tassa isumasioqatigiippugut qaammatip siuliata aallartinnerani. Maani hotelimi angallanneq pillugu. Taava tassani Naalakkersuisut aamma piumaffigigatsigit ersarissumik tassa akueralugu oqariartuutigisaa una avammi ilaa tassa suleqatigiissitami suligasuartissamik pilersitsineq. Taakkua Nuuppilummut umiarsualivissamut tunngasut aammalu Eqalugaarsuup ilanngullugu tassani suliaqartissat. SAC aamma oqaasiinnaappajaannguatsiarami. Taamaammat uanga borgmesterimik kissaatigissavara immaqa Naalakkersuisut oqaloqatigiumaneqarsinnaavoq attaveqaatinut angallannermut naalakkersuisoq. Taanna suligasuartussaq qaqugu aallartinniarneqarnersoq. Tassami nukinginnarpoq. Maannakkut. Aamma anguniagaq neriorsuutigineqartullu taakkua ilersinneqarnissaat piaartumik aamma kissaatiginaqimmat. Taamaammat borgmesterimik kissaatigissavara attaveqaatinik angallannermullu naalakkersuisoqarfimmi naalakkersuisoq immaqa ataatsimeeqatisiarineqarsinnaavoq aamma uanga tassani peqataarusussinnaavunga ajorineqassanngippat. Kissaatiginaqaaq piaartumik suligasuartitta taassuma sulilersinneqarnissaa. Ja, isumaqataavunga, ja, uterfigiumaarpakkit Siumut. Kingullertut, uku, immikkoortut kingulliit samminnginnerani, ilisimatitsissutigissavara. Kommune eqqartuussivimmut tunniunneqarsimammata, sassartinneqassammallu, eqqartuussivilersuussineq taanna februar 23-miit marsip 24-mut, akileraarutinut tunngatillugu akileraartarnermut aqutsisoqarfiup akiligassiineranut tunngasuuvoq. Akiligassiissutit 6,1 million sinnilaarlugit pineqarput. Taavalu suliap qanoq inerneqarnera apeqqutaalluni taakkua qaavatigut taarsiinissamut piumasaqartoqarsinnaavoq. Inatsisilerituullu akissarsiaanut akiligassiisoqarsinnaalluni. Taamaammat suliamut ilisimanittut qassit aggersarneqartussaapput eqqartuussivimmut taannalu aprilimi pisussaavoq. Ja. Uanga ilisimatitsissutikka taakkuupput. Tullianimut ingerlaqqissuunga, tamalaanut oqaaseqarusuttoqarnerluni. Taamaappasinngilaq. Anders. Anders Olsen, Siumut, takanna. Aap. Anders. Anders Olsen, Siumut, takanna. Aap, qujanaq, tassa imaat tamalaat una apeqqutigilaaginnarusullugu una, qinikkatut ungasinngitsukkut ulluni kingullerni saaffigineqariarama aamma tassa nalunngilara aamma ataatsimiititaliamut assosiassaqarfinni taanna paasissutissaq piginikuugaluarpara kisianni, qanormaa kalaallisut taasarpaat beredskabschef Kujallermi inuttassarsiorneqarnermut tunngasoq ingerlaarnikuummat, taanna tassani tunngatillugu qinnuteqartut arlallit paasisakka malillugit, suli tusagaqanngitsut, ilumut Kommune Kujalleq taamatut suleriaaseqarnersoq ippigalugu qinikkat saaffigeriarmannga neriorsornikuugakkit ukua imaat, tassani tunngasortaatigut, qanoq inissisimasoqarnersoq arlaatigut nassuiaatigineqalaarsinnaappat nalunngilara inutiliinissamik aalajangertoqareernikuugunartoq kisianni, ukua, qinnuteqartut atorfimmik tiguneqanngitsut, utertitsivigineqarnissaannut suleriartornissaq taakkua, arlaannik qungasaqarsimappat imaluunniit kipiluttunarsimappat taakkua aaqqipallanneqarnissaat kissaatiginassaqimmat. Aamma nalunngilara borgmesteri ungasinngitsukkut aamma qinikkanut soorunami ilisimatitsissummik ingerlataqarnikuuvoq ilaatigut kommunip iluani sulisoqarnikkut aamma tassaniikkut, qanittut suliat tamakkersulernissaannut sulisoqarsinnaannginnerani ilisimatitsilluni. Taanna paasilaaginnarusukkugaana, beredskabschefissarsiornermut tunngatillugu qanoq imaattoqarnersoq, inerniliisoqarnersoq. Aap, atorfinitsitsinermut tunngasut ukua atorfinitsitsiniarnermullu tunngasut isumaqarpunga maani eqqartugassaanngitsut, inunnut assigiinngitsunut tunngassuteqarmata. Kisianni oqaatigisinnaavara suliaq ingerlavoq aammalu matuneqariarpat paasissutissat, paasissutissiissutigineqartussat nassiunneqarumaarmata. Anders. Tassa minnerpaamik ajallinnerlu pisortaanerup uani oqariartuutaa aamma paasilluarsinnaavakka aamma taamaammat oqaaseqarninni inuttarsiorpalaartumik arlaannik oqaaseqarnaveersaarpunga kisianni periutsit aamma pissutsit qinnuteqartut allallu akilertortarneqartarnissaannut soorunami uani aamma pisussaaffeqaratta taakkua neriuppunga tusiaffigineqarsimappata ungasinngitsukkut aamma taakku iluarsineqarumaartut. Kisianni qujanaq akisutinnut. Ja, allanut oqaaseqartoqassanngippat taava immikkoortoq tullia matoqqasuummat tusarnaartunut qujarusuppunga malinnaasunut qujanaq. Immikkoortoq tullia matoqqasumik ingerlasoq.